أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورحمة الله. Дала вай рузба къобалдойла. Вай лелош дерг Дала шен дуьхьа дарна къобалдина оьцийла вайгара. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь вайна билгалдаьккхина, кхана догӀучу къематдийнахь вайна хьесап дечу хенахь, вайна уггар хьалха хьесап ден дерг иза вай ламаз ду аьлла. И ламаз кхочуш хиллехь, дисина Ӏамал-Ӏибадат АллахӀ Дала къобалдийр ду, ламаз хьоьгара къобалдинехь. Амма и ламаз хьоьгара къобал ца динехь, дисина долуш Ӏамал-Ӏибадат къобалдийр дац. Цундела и ламаз вай динехь, хӀо дин корта буй те аьлла, оццул чӀогӀа коьрта Ӏибадат ду иза. Ламаз деш воцучуьнгахь дин дац. Ламаз ца деш хила волуш волниг иза ялсаманин некъ беш вац, иза жоьжахатин некъ беш ву иза. Оццул чӀогӀа коьрта Ӏибадат ду иза. Дуккха асхьабаша шен хьокъехь къамелаш дина, шайна цара билгалдаьккхина-кх, ламаз деш воцург шайх ца лаьрра-кх цара. Оццула, вайн элчано кхечу хьадисангахь ма-аллара, къонахчунний а, керстаналлий юккъехь цхьа хӀума ду аьлла, ламаз ду. И ламаз дитина, فقد كفر аьлла, оццул чӀогӀа дийцина иза, керстаналла до цо аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатин чу бахана хила болуш болу нах, уьш цара вовшех къамел деш цаьрга хаттар дийр ду. Шу ла жоьжахатин чу далийнарг хӀун ду аьлчи, цара масийтта бох хьахор бу цигахь, уггар хьалха хьахийнарг: «لم نك من المصلين», тхо дацара ламазаш деш. Цундела цо хьагойту и ламаз бох тӀех боккха хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и ламаз дан ма-деза динчарах дойла вай, АллахӀ Дала къобалдойла вайгара иза. Ткъа ламазийн бехкам хӀун бу аьлча, иза ламаз эцар ду. И ламаз эцар ва дуьззина, ахь и ламаз эца ма-дезза эцчи, вайна хуьлуш йолу ял а вай йийцина. Оцун дозалла а вай дийцина, цундела ламаза и нийса эца ца хууш верг хир ву, хуучун калла а дер ду аьлла. ТӀаккха оцу ламаз эцар белхаш буьйш вахьа догӀуш дара вай. ДӀадаханчу хьехамехь вай хьахдира ламаз эцаре фардаш. Вай элира, уггаре хьалха ният хила деза хьан аьлла. Ламаз эца хьайн ният а дина, дӀадоло дезаш ду хьан, хӀунда аьлча ахь ният ца дичи, цунах Ӏибадат ца хуьлу. Ӏибадатах Ӏибадат деш дерг иза ният ду. Ният дацахь, иза Ӏадат ду, амма ният ахь динчул тӀаьхьа тӀаккха дӀадолуш ду Ӏибадат. Цундела муьлхха Ӏибадат ахь дечу хенахь, АллахӀ Дела реза ву хьо цхьа хӀума дан воллуш валахь, АллахӀ Делан дуьхьа аьлла, хьан ният хьалха хила дезаш ду цигахь. ТӀаккха вай хьахийра юьхь йилар. Юьхь йилар, цуьнан доза хӀун ду аьлча, иза вай юха тӀаьхьа тӀе билгалдоккхур ду иза, стаг дуьхьал дӀахӀоьттинчу хенахь хьагуш долу сурт иза юьхь ю. Цул тӀаьхьа куьйгаш дилар, гуланаш кхаччалц, тӀаккха мосхь дар коьртах, тӀаккха ши ког билар хьарке кхаччалц, хьарке кхаччалц бохург ду, и хьаьтта чу лоцуш, жимма соввала веза, и соввалар дозалла вай дуьйцур ду. Вайна хьахийна хила долуш долу, хӀоккхулца аьлла хила долуш долу дазонаш, уьш чулаца дезаш ду. Цундела хӀун дан деза? Жимма соввала веза, пхьарс хуьлийла иза, ког хуьлийла иза. ТӀаккха оцу ламаз эцаре рогӀ ларъяр, иза оцу ламаз эцар фардаш ду элира вай, хӀунда аьлча хьалха когаш а биллина, тӀаккха куьйгаш а диллина, тӀаккха юьхь йиллина хьаван йиш яц хьан. АллахӀ Дала, Делан Элчано ма-аллара, юьхь бохуш, тӀаккха куьйгаш, тӀаккха мосхь, тӀаккха боху ког буьллуш иштта ван веза хьо. ВорхӀалгӀаниг тӀетуьйхира вай, тӀетӀозар. ТӀаккха и суннат ду аьлла, иза вай до тӀехьа дуьйцур ду, делахь иза ваджиб ду бохуш Ӏеламнах дуккха болу дела, вай мелла тидам тӀебахийтархьама, ворхӀалгӀа элира вай, тӀетӀозар иза а иштта ваджиб долчарах ду аьлла. Цхьаболчара суннат ду бах иза, цхьаболчара ваджиб ду бах иза. И ваджиб ду бохуш Ӏеламнах мел бу, вайна хаа деза, иза дита йиш йоцуш боху буй хаа деза вайна, хӀунда аьлча и ваджиб ду бохучеран шайн тӀетевжа, тӀаккха далилаш долу дела, тӀетовжа бахаш болу дела бен аьлла дац цара и ваджиб ду. Де ламаз хада а дина, диснарг тӀедийр ду аьлла, я оьцур ду аьлла хьо кхечахьа а вахана, цул хьалха йолуш йолу меженаш хьан якъалахь, цунах ламаз ца хуьлу. Цундела ламаз цхьана меттехь чекхдаккхар гӀоле ду. Мосхь дар. И мосхь дар вай хьалха ма-аллара, дуккхачу нахана цунах долу хьал ца девзаш, хьаьжа тӀе мосхь до бохуш хила долуш долу марзделла вайна. Аса царна иштта и маьӀна нийса ца даккхарна, тӀе дан хьадеана хила тарло иза хьаьжа тӀе мосхь дан. Хьаьжа тӀе мосхь деш да дац ламаз оьцучу хенахь. МосхӀ меш тӀе дан дезаш ду. Цуьнан хьал дуьйцур ду вай. Шина шиъ куц ду. МосхӀ дечу хенахь хьалхара куц хӀун ду аьлча, أن يضع يديه عند مقدمة رأسه ثم يرجعهما إلى قفاه ثم يردهما حيث بدأ. Ахь ши куьг иштта чучча дахийтина, иштта хьалха тӀехьа а дахийтина, юхане хьалха и ши куьг хьадаийтар, иза хьалхара куц ду цуьнан. Зайд кӀант Ӏабдуллас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ламаз эцар куц цо дуьйцучу хенахь, مسح على رأسه, шен коьрта тӀе мосхӀ дира цо, بيديه, шен шина куьйга мосхӀ дира цо. فأقبل بهما وأدبر, и шен ши куьг иштта шен коьрта тӀе а диллина, иштта тӀехьа а дахийтина, юхане и ши куьг хьалха дахийтира цо. Аьлла, иштта хьадис ду. Букъ болуш хьадис ду деана. ШолгӀа куц хӀун ду мосхӀ даре? أن يضع يديه على رأسه. Шен ши куьг хӀокху коьрта юьххье охьадуьллу цо, عند مفرق الشعر, меш дӀасаекъалучу меттиге цхьацца куьг охьадуьллу цо, ثم يمرر يديه حسب اتجاه الشعر. Юха хьан меш ахь охьахьаькхча агӀор, масалан, иштта дӀасаекъаелла хьан меш, иштта хьайн ши куьг, тӀедиллина долу ши куьг иштта дӀасахьаькхча хьан волу хьо. Хьайн нисдина хила йолуш хьан меш кхечу агӀора дӀаса а ца тоттуш, хьан чо бирзинчу агӀо тӀе ши куьг а диллина дӀасахьокху ахь. Оцуьнан хьадис ду, МуӀаввиз кӀант Рабиъас дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар сахьаби ю хӀара. Цо боху, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта болчу хьошалгӀа веана волчу хенахь, цо оьцуш хила долуш долу ламазе тидам бина хилла и зудчо, и сахьабечо, асхьаби зуда ю иза. ТӀаккха цо цуьнан куц дуьйцу. توضأ عندها, шайгахь ламаз оьцуш вара вайн Элча. فمسح الرأس كله, вайн Элчано и коьрта берриге а меш мосхӀ дира цо боху. من قرن الشعر, хьалхера дуьйна, юьххьера дуьйна дӀаволавелла, كل ناحية لمنبت الشعر, хӀора агӀо а шен меш йирзинчу агӀо мосхӀ дира цо боху. لا يحرك الشعر عن هيئته, шен коьрта Ӏаш йолу меш, иштта дӀаса шен йирзина елахь, шен йирзинчу агӀора, иштта дӀаса а ца хьекхош, доцца аьлча, причёска а ца еш, дукха цунах тхуна кхин муха эр ду ма хаьа суна. Хьайна нисдина хила йолуш хьайн меш дӀаса а ца хьоькхуш, тӀе а дӀайирзинчу агӀор куьг диллина, куьг охьахьаькхира боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза хьасан долуш, бух болуш хьадис ду. Цундела иштта шиъ куц дийцина вайна, цхьана меттехь иштта хьаьжда мосхӀ до аьлла деана дац, иза нийса дац. Цундела чохь болчаьрга а ала деза, къаьсттина зударшна ца хаьаш хьал ду иза. Зуда ламаз оьцучу нахана юккъехь, новкъахь хуьлийла иза, цхьана юкъара маьждигашкахь ламаз оьцучу хенахь коьртахь, тӀаккха шен меш гучуяха, кхидерг да, кхидерг да, цуьнан аьтто ца хилча, цо хӀун дийр ду аьлча, шен йовлакхана чухула иштта куьг дохуьйтур ду цо, иза кхачо хир ю цуьнан. Амма ша цӀахь йолчу хенахь, ша паргӀат йолчу хенахь, вайна дерг ду-кх царна. Цул тӀаьхьа лергаш мосхьа дар. Лергашна мосхьа дар иза а вай ШафиӀи мазхӀабехь суннат ду иза. Цхьаболу Ӏеламнаха важиб ду аьлла иза. Вай хӀунда олу важиб ду цхьаболу Ӏеламнаха? Дера олу вай иза дӀатаса йиш йоцу суннат дуй вай хаийтархьама боху вай. Масалан, имам Ахьмадс, мазхӀаб да вуй, цо а, и лергашна мосхьа дар важиб ду аьлла. Оццул чӀогӀа шен далилаш хьадаладо цо, кхечара хьадаладо. Цундела вай хьахадар бахьана хӀун ду? Тидам тӀебахийта, цу тӀехь вай ледарло ца яйта, цундела лергаш мосхьа дар иза а, аса ламаз эцар белхаш коьрта бохбо иза. تقدم أن من فرائض الوضوء مسح الرأس, ва хьалха ма-аллара, коьрта меш тӀе мосхьа дар важиб ду элира вай. ولكن هل مسح الأذنين واجب أم مستحب, делахь а, иза лергаш мосхьа дар важиб ду те, суннат ду те аьлчи, Ӏеламнаха цигахь суннат ду аьллаш бу, важиб ду аьллаш бу, диъ мазхӀаб дуьйцуш хила болуш болу жайнашкахь Ӏеламнаха والراجح الوجوب, делахь а, оцу юккъехь гуттар толийна дош, и лергашна мосхьа дар важиб ду аьлла, иштта хьахийна а дуй шуна хаийтархьама дӀабоху аса. ХӀунда Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الأذنان من الرأس», аьлла. Ши лерга юьхь юкъадогӀуш ду аьлла. Ткъа юьхь хилар важиб дуй? Цундела иза оцу юкъадогӀу аьлла, оцунна тӀетоьхна цара. И хьадис даӀиф ду олий, бохуш хила болуш болчарна Ӏеламнаха хӀун боху, и хьадис дуккха асхьабашкара, кхечу некъашца, дуккха некъашца дахкар бахьана долуш, иза а ша тӀеэца, къобалдан йиш йолуш долу суннате хьаладаьлла иза аьлла, цундела тӀе а доьгӀна и хьадис бух болуш ду, и хьадис тӀе а доьгӀна, иза гуттар а чӀагӀдина-кх цара иза. Цундела лерга мосхьа дар иза ледарло ян йиш йоцуш, дита йиш йоцуш суннат ду иза. والسنة أن يمسح ظاهرهما وباطنهما. Суннат дерг хӀун ду аьлча, цуьнан тӀехула а, чухула а мосхьа дар. Лерг хиш Ӏенаден бохург дац иза, хьайн тӀе хила долуш долу кийга царна а мосхьа до-кх ахьа. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аса лергах мосхьа деш деана цхьа хьадис дуй те аьлча, бух болуш деана хьадис ду, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибну Ӏаббас дийцина хила долуш долу хьадисангахь, Ибну Ӏаббас боху, Дела реза хуьлда цунна, вайн Элчан деваша ву иза. أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح برأسه وأذنيه ظاهرهما وباطنهما аьлла, хьадис далийна цо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ламаз оьцучу хенахь, цо шен коьртах а мосхьа дира, шен шина лерга а мосхьа дира цо аьлла, тӀехула а, чухула а. Кхечу риваятангахь, иштта бух болуш долчу кхечу риваят, кхечу хьадисангахь, باطنهما بالمسبحتين, и лерг чухула хьажош хила болуш болу пӀелгашца, وظاهرهما بإبهاميه, тӀехула нана пӀелгашца иштта мосхьа дира цо аьлла, деана Делан Элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду, цундела тӀе а доьгӀна, и лергаш мосхьа дар, иза дита йиш йоцуш ламазангахь гуттар а я чӀагӀдина суннат ду иза, цхьаболу Ӏеламнахана гергахь ваджиб ду иза. Оцу лергашна мосхьа дечу хенахь, шенна хи эца дезий те аьлча, ولا يشترط لمسحهما ماء جديد, ахь лерга мосхьа дечу хенахь, шенна хи эцар шарт дац хьуна цигахь. بل يكفي مسحهما مع الرأس, муххале а кхачо йо хьуна, ахьа юьхь юьллучу хенахь, ахьа дашина хила долуш долу шина кийгаца, эцу хьайн шина лерган мосхьа дичи а кхачо йо хьуна. لكن, делахь, يجوز مسحهما بماء جديد, керла хица юха хьайн киг даша а дина, керла хи лело мегар дуй те аьлчи, мегар ду хьуна иза, хӀунда аьлчи Ибн Ӏумар, Дела реза хила цунна, цо а шен юха хи а оьцуш лелийна дела, иштта еана асар йолу дела, тӀе а доьгӀна шен лууш волчунна керла хи а эцна мосхьа дан мегар ду. Иштта белхаш ду и ваджиб долчу юкъахь вай дийцина. Суннаташ, ламаз эцар суннаташ дуьйцур ду вай. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн билгалдаьккхина долуш долу. Хьалхарниг: التسمية قبل الوضوء, хьо ламаз эца волавалале хьалха ахь бисмиллахӀ алар. ХӀунда? Аби ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, вайн Элчанах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн Элчано элира аьлла, цо хьадалийна хьадис ду хӀара. Вайн Элчано боху: «لا صلاة لمن لا وضوء له», ламаз ма дац, ламаз къобал хила ламаз хир ма дац, ламаз эца а эцна ца дича. Хьан ламаз карахь а доцуш ахь динчу ламаз, ламаз хир дац, элира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه», я ламаз карахь хир ма дац, ламаз эцар кхочуш хир ма дац, и ламаз эца волавалале хьалха бисмиллахӀ ца аьлла хила волчун аьлла деана хьадис ду. Хеттарш хуьлу тӀаккха, и хьадис даӀиф ду ма боху, цигахь бисмиллахӀ ала ца оьшу ма боху, цига алар бидӀат ду ма боху бохуш хеттарш до дела, вайгара кхин а, тӀаккха цуьнан хьокъехь къамел деш, эцу хьадиса и даӀиф ду аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Амма иза хьасан ду аьлла хила болуш болу, и бух болуш ду аьлла хила болуш болу Ӏеламнаха, и бух болуш ду аьлла, церан тӀетовжийла ю, хӀунда аьлча хӀара хьадис кхин дуккха а агӀонашкара даьхкина, тӀаккха дуккха а агӀонашкара хьадис деачи, иза, хӀара-м бух болуш ца хилча, хӀоккхул шен некъаш болуш хир дацара олий, иза хьасан долчу хьаладоккхуш ду, цундела эцу хьадисе бух бу. Илла биллахӀ, эцу хьадисе бух бац бохуш воллуш волчунна Бухарис дийцина кхин хьадис хьадоху. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «توضؤوا بسم الله», бисмиллахӀ аларций аша ламаз оьцийла аьлла. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца цхьаьна волуш, ламаз эца хи дацара, вайн Элчано элира тӀаккха, ламаз хан тӀекхаьчна а яра, ламаз эца дезаш дара, хи дацара. Цхьаьнгахь хи дуй аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хи ца хилчи, вайн Элчано цхьа жимма канахь кхин хи а эцна, ламаз эца аьлла-кх асхьабашка. Цхьа кӀезиг хи хилла, эцу хица ламаз эца аьлла, уьш дуккха а бара, 70 вара аьлла а ду, кхин бара аьлла а ду, цара массара а вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу куьйгара хьаладуьйлуш хи чуьра ламаз ийцира аьлла. И сахьабичо боху, чӀагӀонаш еш боху цо, шаьш массара а цуьнан куьйгара, кегнара ламаз ма ийцира, шена шовда хьаладуьйлуш санна, цуьнан куьйгахь бух дуьйлуш а хи ма гира аьлла. Иза Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала дина муӀжизат, цхьа муӀжизат ду иза. Хьан-хьане вайна хир долуш хӀума дац иза. Дала цунна делла дозаллех цхьа дозалла ду иза. Ткъа цхьа вай хьалоцург хӀун ду? Вайн элчано и хи, Дала шена и муӀжизат делла, шен куьйгахь хи долуьйтуш хилча, асхьабашка аьлла-кх цо: «توضؤوا بسم الله». Бисмиллахь ала, циъ ламаз эца аьлла. Цундела бисмиллахь алар ламаз эца волалуш, иза Делан элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀаниг: السواك قبل الوضوء. Хьо ламаз эца волавалале хьалха ахь сивак хьакхар. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и сивак хьакхар боху чӀогӀа бийцина, амма и сивак хӀетте а, эццул деза суннат доллушехь, и сивак хьаькхча хуьлуш йолу ял, эцу сивак дозалла АллахӀ Дала вайн пурбалахь вай дуьйцур ду. И ял яккхархьама киснахь и лело мегар долуш, и чӀогӀа деза суннат ду иза. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз оьцучу хенахь, ламаз дечу хенахь, ламаза дӀахӀоттале, ламаз эца волавалале, я Къуръан деша охьахуучу хенахь, иштта хьакха олий, гуттар чӀогӀа чӀагӀдеш, асхьабашна билгалдаьккхина суннат ду иза. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة قبل كل وضوء». Шен умматан хало ярна кхера Ӏаддитина ша иза, важиб дина тӀе ца дожош. Вайна хала хилахь, вайн цунах важиб хила, вайн цунах хало хиларна кхоьруш, вайн элчано вайх бинчу къинхетаман тӀе ца дожийна вайна иза. Шен уммате къа хетта Ӏад Ӏийна ша, царна и даздала, царна и хала хиларна ца кхерахьара ша, омра дийр дара цаьрга. ТӀедожор дара царна, ламазан дӀахӀоттале сивак хьакха аьлла а, ламаз эца волавалале сивак хьакха а, омра дийр ма дара ша делахь а, шен уммате къа хетта, царна и дазалахь аьлла, Ӏаддитина ша, важиб ца дина ша аьлла. Суннатехь дисна, ламаз эца волавалале хьалха сивак хьакхар. Цундела иза суннат ду, шен ницкъ кхочу, хаза шега лела а еш, хьаькхча а, вуно йоккха ял хир ю цунна, Делан элчан суннатан тӀаьхьавазан беркат хир ду цунна. КхоалгӀа суннат: хьан ламаз эца волавалале хьалха ахьа хьайн ши куьг дуьлар. Авсо дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ فاستوكف ثلاثا». Шена Делан элчано ламаз оьцуш гира, ша ламаз эца волавалале хьалха кхузза шен куьйгаш дилира цо аьлла, дийцина бух болуш хьадис ду вайна. «ويزداد غسل الكفين تأكيدا». Гуттар а чӀогӀа чӀагӀло хьуна, хьайн ламаз эца волавалале хьалха ахь ши куьг дилар гуттар а чӀогӀа суннат ду хьуна иза, нагахь санна хьо наб бина, набарх ваьлла ламаз оьцуш валахь, гуттар а чӀогӀа тӀечӀагӀло и суннат. Аби ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا استيقظ أحدكم من نومه». Шух цхьаъ шен набарх ваьлла, набарх шен самаваьлча, юха ша ламаз эца волуш валахь, «فلا يغمس يده حتى يغسلها ثلاثا», и ламаз ма оьцийла цо, шен ши куьг кхузза диллалца. «فإنه لا يدري أين باتت يده». Баккъала а, ша наб кхетта замангахь ша шен куьг мича хьаькхна ца хаьа цунна, цхьа маӀарш хьаькхира ю цо, цхьа Ӏоьттина ду цо и куьг, цундела цу тӀехь цхьа боьхалла хила тарло, цундела кхузза куьйгаш дилийла цо, ша ламаз эца волавалале хьалха аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина вайна. ДоьалгӀа суннат хӀун ду? Меженаш кхузза йилар. «ولا يزيد في غسل الأعضاء عن ثلاث غسلات», амма йиъазза йила мега, пхоьазза йила мега, соввалар дика дац бохуш хеттарш до вай, амма Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннател соввалар дика дац. Цунах бидӀат хуьлу, цунна ял ца хуьлу. Делан элчано кхузза аьллий, аса кхаьннел хьо дехьа волуш вала, хьо уже суннатех дӀаволу хьо, хьайн къа латадо ахь. Цундела кхаьннел сов ма вала, уггар дукха болу барам кхоъ бу аьлла цо. Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз эцар куц-кеп дуьйцуш, асхьабаш цхьана меттехь кхаьннел соввалар ца хьахийна-кх. Ӏусман Ӏаффан кӀант, Дела реза хуьлда цунна, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз эцар дуьйцуш уггар чӀогӀа коьрта хьадис цо далийна. Цо оцу хьадисангахь боху: «توضأ ثلاثا ثلاثا». Цо ламаз оьцучу хенахь меженаш йилар, кхузза-кхузза йилар цо аьлла. Ибн Мубаракс боху, Дала къинхетам бойла цунах: «لا آمن إذا زاد في الوضوء على الثلاث أن يأثم», ша кхоьру-кх аьлла-кх цо, меженаш юьллуш ламаз оьцучохь кхаьннел сов ваьллачо къа латадарх кхоьру ша аьлла. Цундела сов ма вала бохург ду иза. ويجوز أن يتوضأ مرة مرة ومرتين مرتين. Делахь а ламаз оьцучу хенахь цкъа меженаш йилла мегар дуй аьлча, мегар ду, шозза йилла мегар дуй аьлча, шозза-шозза юьллуш а мегар ду. Иза а Делан Элчанах деана хьадисаш ду. Масалан, дукха хи лело йиш йоцуш хила тарло хьо, я шийла хила тарло хьуна, я хи кӀеззиг хила тарло хьо, я гуттар а цхьа сихавелла хила тарло хьо, иштта хьолаш тӀе Ӏиттаделлачу хенахь а, цкъа йиллина а сиха хьайн фард тӀера даккхархьама, я шозза йилла а магийна ду-кх вайна. Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду, масалан, хьалха. Цо боху: «توضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة مرة», цкъа Делан Элчано ламаз ийцира, оцу хенахь цо цкъа меженаш бен ца йилла ламаз оьцучу хенахь аьлла. Иштта Зайд кӀант Ӏабдуллас дуьйцу кхечу хьадисангахь: «أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ مرتين مرتين». Цкъа Делан Элчано ламаз эца шен гира, цо меженаш шозза-шозза йиллира аьлла. Цундела имам Нававис боху, Дала къинхетам бойла цунах: «وقد أجمع المسلمون على أن الواجب في غسل الأعضاء مرة مرة». Массеран а вай барт хилла, Ӏеламнаха барт хилла хӀума ду хьуна, ламаз оьцучу хенахь важиб дерг, обязательно дерг, меженаш цкъа йилар важиб хилар, «وعلى أن الثلاث سنة», кхузза йилар суннат хилар. Иза а барт хилла хӀума ду хьуна. «وأن الثلاث هي الكمال», кхузза меженаш йилар, иза буьззина болу барам бу хьуна, «والواحدة تجزئ», амма а цкъа меже йиллича кхачо ю хьуна, юккъера барам шозза йилар бу хьуна аьлла, имам Нававис иштта хьа аьлла, вай мазхабехь а гуттар а гӀараваьлла Ӏилма стаг ву иза. ПхоьалгӀаниг ат-таяммун, баа агӀо хьалхаяккхар, ахь меженаш юьллучу хенахь баа агӀо хьалхаяккхар, иза а Делан Элчан суннат ду. Ӏайшас дуьйцу: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب التيامن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله». Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кога мача юхуш хуьлийла, меш шаръеш хуьлийла, я ламаз оьцуш хуьлийла, баа агӀо хьалхаяккхар дукха дезаш вара иза аьлла-кх цо. Юха боху тӀаккха имам Нававис: вай миччахьа цӀано ечу хенахь баа агӀо хьалхаяккха еза те аьлла, вай хаттар кхолладала лур долу дела, вайн жоп луш. Бусалба динехь йолуш йолу бакъо хӀун ю эцу хьокъехь? استحباب البداءة باليمين في كل ما كان من باب التكريم والتزين. Хьо цхьа кечлуш, цхьа цӀанон, цхьа оьзда хила болуш болу массо а белхашкахь баа агӀо хьалхаяккхар суннат ду хьуна, وما كان بضدها, нагахь санна цӀано еш хуьлийла, я цхьа боьхам вовшах етташ хуьлийла, иштта белхашкахь хьарца агӀо лелор ю хьан, вуьш цӀена беттигашкахь, тӀаккха хаза белхашкахь, тӀаккха я цхьа кечлуш, цӀанлуш, эцу белхашкахь, цӀано еш доцуш вуьшта. Бедар тӀеюхуш хуьлийла хьо, меш шаръеш хуьлийла хьо, маж шаръеш хуьлийла хьо, ламаз оьцуш хуьлийла хьо, баа агӀо хьалхаяккхар суннат ду аьлла билгалдина цо. ЙолхалгӀаниг المضمضة, бага хи кхарзар. هو أن يجعل الماء في فمه ثم يديره فيه ثم يمجه. Иза муха ду аьлча, бага хи оьцу ахьа, багахьа иза ласта а дойхий, меттах а доккхий, юханехь дӀакхуссу ахьа иза. Суннат ду иза, الاستنشاق, иза а мерша хи кхарзар, мерша хи дахийтина, мара цӀанбар, иза а суннат ду. ХӀара бага хи кхарзар, хӀара мерша хи кхарзар цхьаболчара ламаз оьцучу хенахь лела а ца до, тергал а ца до. Амма хӀара иштта тесса йиш йоцуш, чӀагӀдина гуттар а чӀогӀа суннат хилара билгало хӀун ю аьлча, дуккха а болуш болу Ӏеламнаха мерша хи кхарзар, багачу хи кхарзар ламаз оьцучу хенахь важиб ду боху. Обязательно ду боху. Церан тӀедоьгӀна дуккха а доказательстваш ю, далилаш ду. Цундела оцунах юха а вайна билгал хӀун долу, ламаз оьцучу хенахь дита йиш йоцу суннаташ уьш хилар билгал долу вайна. Бага хи кхарзар, мерша хи кхарзар. ХӀунда вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь гуттар а тӀечӀагӀдеш аьлла-кх: «إذا توضأ أحدكم», аша цхьана ламаз оьцучу хенахь, «فليجعل في أنفه ماء ثم لينتصر», аша тӀедожош, тӀечӀагӀдеш аьлла-кх цо, мерша хи кхарзалашний, юха и хи ара тохалашний аьлла, мара цӀанбелашний аьлла. Кхечу хьадисангахь: «وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما». Ахь мерша хи кхорзучу хенахь мелла а сов валахьний, мелла а цӀано елахьний, хьо марха кхобуш вацахь, бага хи кхорзучу хенахь. Цундела иштта даьхкина хьадисаш долу дела, тӀечӀагӀдеш Делан Элчано аьлла дела, цхьаболу Ӏеламнаха иза ваджиб ду аьлла, оццул чӀогӀа чӀагӀдина ду иза. Цундела цу тӀехь ледарло ян мегар дац, сийлахьволчу АллахӀ Дала шен дин довзарехь а, шен дин леладарехь а садогӀийла вай.